Ìṣọ̀lá mo wá kí o Aníṣọ̀lá mo wá kí o ọmọ Tàpá ọmọ Tàpá ló ń ṣọjọ́ ìbí o ẹ kí i pókú ọdún ẹ kí i pókú ọdún ẹ bá mi kí i pókú ọdún ọmọ Tàpá ọmọ Tàpá ṣóhun ló lè ní o ẹ kí i pókú ọdún. Ilé Oníṣọ̀lá gan ọmọ Tápà lè pè ọlọ́jọ́ bí òní oníṣẹ́gun kékeré olówó orí ọkọ̀ túnráyọ̀ mi ọ̀wọ́n ẹlẹ́yinjú ẹgẹ́ ní kí ọkú oríire ó ní kí ọkú ayọ̀ ó ní kí n kí ọkú dùnú ayọ̀ rẹ ò ní dìbànújẹ́ bá mi ṣàmì àṣẹ làbìlàbì dórí rẹ ò ní kánjú kú ewu náà kì í pàwòdì Faraṣọlá ọmọ ọlọ́jọ́ bí onínúure oníwàre ní ọ ilé ọmọ Tápà lè pé èèyàn tí ó wògùn ní òní dáná lẹ́lẹ́ bàbá tó bí ọ lọ́mọ ni mo ní kó máa gbọ́ mìíràn ẹnu mi bí ṣe ń kì ọ́ lọ sílé bàbá tó bí ọ lọ́mọ àléyàn tí ó dáná alẹ́ òní wògùn nù kárí ọ̀la nìyí ọmọ eléégún funfun abìyé mọ Tápà tí ń fàmùṣe alọ́jọ́ tí mo gbọ́ pé lé Tápà jó mo sáré tè orin náà dé mo dá lẹ́yìn ẹsẹ̀ kí n tó wọlé bébí nítorí aṣọ kọ́ nítorí ẹ̀wù pọ̀ nítorí ìsàsùn ẹja ni Tápà tí bá ń ta kúlíkúlí eléyìí ò gbégun ó ń bá yín jókòó lásán ni ilé ọmọ Tápà tó ní ìgúnnu ìgbà ọdún kan ní aṣọdúnmọ́dún làwa aṣọdúnmọ́dún aṣoṣùmọ́ṣù làwa aṣoṣùmọ́ṣù ọjọ́ bí rẹ̀ onídọ́jọ́ bí mọ́ lọ́wọ́ òní ṣọ́kú mọ́ mi lójú o sì ní fàìsàn lùgbà lọ́lọ́ bá wáyé dùn lókè. Ìṣọ̀lá mo wá kí o Aníṣọ̀lá mo wá kí o ọmọ Tàpá ṣóhun ló lè ní o ẹ kí i pókú ọdún ẹ kí i pókú ọdún.